asilo bala amda life jacket. Hey guys, good morning. Silo anun video do bappu misi amla kodan kumrígsudung, ngo amin Debo Pegu, nolu kaladun Debo Bai Vlog. So guys, gatsum muro silo Majuli gípom na modung. So supak sé Nimati Garden dokké ngo silo video arombo ye. Okay, so nolu do kindai bong ticket ém advance pé booking pana ka booking pana baje ngo nolum. So majot dopa lubiye nolu édé apps dém download mílo auké Android mobile arang dokké nolu ticket booking aye. Okay, olop gukong besi poisa ma 16 toka ko ejon bipai, bike bom 32 toka bipai. Okay, supak tu sebong kato. Sungol gíye mane morning 8:30 dokém pato ma, actually so 9:30 dokém pato olo 10:30 do puye, odokké supak gípoye nolu video mé end dopé katil duto. Final guys, ngolu sé ferry gíye, sé ferry do pura line sé ticket check korida, odokké supak oro gíye. Guys, mane sé gíyamílo no entry popaye, mane online ticket ém idakom so nolu, ulu checking né odokké so entry lang, odokké address bipaye, bike bom bike number bipaye, odokké okolokkon édém likhipaye, na mobile number bipaye. Okay, sé bong, sé ba ngok bike dém or stand do. Okay, ticket dém okol kati kati, odokké idé, okol gípanama ferry do ami lenda actually, okay, sé bong, niyom kore. Supak katok MV Luit iso gíye, sé number AH, Assam 2498 do gída sé, okay, sé aro gíye, okay, ngok lagilo dong, iya, ngok lagilo dong, Jitendra Pegu. Katok deko tane dong aro. First time so sé, waterproof mane sé asilo bala amda life jacket buli koi. Okay, sé life jacket gagela ngokan gípana moro Majuli first time. Kapé masrang silo. Kapé masrang. Ayora. Ayora amda so bí agom adík lukin mang odokké oinu pé pura bokida hémpé camera golo dura mang so kato sé ngoluk ruibak dune odokké sé moro to duma mang tani ém ara tetpo lagiyé pé odokké ticket number to ticket number to pé no tetpo lagiyé pé. Okay, first time mane gakal kangkunu sé life coat buliye koi sé asilo mane no gampu asil deu budakom so upongil durak sé bosal toi. Okay, sé ubong asai pé bida odokké next, nolum léngkan biye olop gíkong gela. Guys, nolu sé Nimati tok Komlabari gípona mora mílo noluk Android mobile arang do hohoje nolu ticket book korila ye. Inland Water Transport émnam ko apps ak para nolu Play Store do available da odo download laye. Download dak pasot nolu édém open nang. Open dak pasot sé home page, booking, payment, profile thake. No booking dok gíla, booking dok gela. Yate booking do likhiye pé selected date no de tarik dok gíyen édém select lang. Ngo to 17/10/2022 oro gídung. Odokké search no kolokko gíyen ngo Nimati po, Nimati dokko gídak. Odokké distance dém no lulang Komlabari, odokké share do tipilang. Share do tipilang pasot su kato gíde ngolu, sé private ferry ém paye 11 taka 12 ropa, karon ngo private ferry gíma sorkari ferry ropa gítang, odokké so supak private ém paye sorkari ferry kamabong, king okai kamabo je, édém pé lenmang, odokké so jikunu eta ngo nolum dekuabo karone jikunu option ak tipidung, so katok sé private ferry to ngo oke do, édém pé oke dak pasot iyate no, passenger add koribo lagibo, iyam pé add lang, ide no katok ide supak mane add passenger mane no schedule ot jabi, schedule oke dak pasot no children, infant mane senior citizen émna do, ngo infant to tipito, odokké yes dém lígla, odokké to ngo address bita, odokké save korila. Ya jikunu age eta di dim, dhori lowa, moi eneke dilo, save kori dilo. Save কৰাৰ পাছত এইটো total nokka নাম লৈ যাব, odokké sé okay lang, okay dak pasot simple eneba. Mane, এনেকুৱা গোটেই ওলাব private ferry. Odokké amount supak show কৰা নাই, মই এনেই nolum দেখুৱাব। Okay, pay lila, pay কৰাৰ পাছত এনেকুৱা Google বা যিকোনো Paytm চেটিএম dumílo এনেকে pay কৰিব পাৰে। অতি সহজে, সহজ dak, aipé সহজ dak, nolbira. Odokké bike bomna bomílo no bicycle do bidang, ida basic cycle do émpé click la motorcycle ba four wheel, édém jikunu option eta select koribo, motor bike bomna bike select korilo, model number, Pulsar, Pulsar 220, ngoké 220 এনেকৈ select কৰোঁ। যিকোনো আপোনাৰ number save কৰে, OK কৰি লওঁ, OK কৰাৰ পাছত sé আহি যাব আৰু confirm booking হৈ যাব। Édém abo, nolu যিমান পাৰে léngkanpé চেষ্টা কৰোঁ। Finally guys, ngolu bike débak puyébo, kato. Gídak aipé mane muskil kamda, appíngé mane emergency mane speed pé gíli da, kato. ফাইদা নুঘূৰিব, ফাইদা নুঘূৰিব। Sé ngoluk sé. বলক। Finally guys, ngolu sé Komlabari pítakbong, odokké sé Komlabari jega kídém ngolu okokol ainé duji, Majuli jiman ainé jega duji nolum léngkanpé চেষ্টা yé. Odokké sé Komlabari gari tokka silo video mopéna mono, silo video kapé kato aipé kato like, channel jodi anu kéram subscribe la, logote ruing ké duna bell icon press mana, odokké émpin rintil lo video kídém nolu upload na padabo. Odokké guys, ségo abo next anu eta video ríksuko samsukam.